Hello NNC viewers khan, aji la first day Prime Minister Narendra Modi pra October 1 Sunday la din te ekta nationwide cleanliness drive matise, ekta mass social work propose kurise. Etu te Chakhesang Baptist Church Council, CBCC khan pra ekdam khushi napa janai di ase. Sunday din tu hoishile moikhan Christian manu khan karne ekta rest day ase, ekta worship kura la day ase. Etu din te enika kam nakuribo lage ena koi ase. Tahan pra tu hoishile koi ase ki government pra etia tak te kiman bhal initiative kurise etu tahan appreciate kuri ase. Hoile bi etu tahan la constant communal attitude juntu ase, especially center laga, etu hoishile dusra faith la manu khan ke, especially Christian aru dusra minorities khan la tahan ke target kuri thaka, etu te khushi napai na ase ena koi ase. Etu te moikhan citizens khan tu hoishile ekjun jun fellow beings ke mutual respect thakibo lage aru ekjun jun laga tahan la religion ke respect kuribo lage ena koi ase. Etu te sapa sapi kura tu hoishile hoi, etu sob religion pra etu advocate kuribo lage. Hoile bi etu sapa sapi tu hoishile Isor pra dangor nohoi ena koi ase. CBCC pra sob church associations khan aru Nagaland la local churches khan ke etu proposed social work juntu ase etu boycott kuribole karne koi ase. Kinika hoishile tahan la members khan ke etu drive te pra abstain kurai na. CBCC pra sob frontal organizations tahan la jurisdiction under te aru Christian leaders khan in general tahan ke bi koi ase etu laga time te saath te khara hobole karne. Aru koi ase ki moikhan tu hoishile Isor pra ki koi ase etu hi obey kuribo rather than human beings, jenika Acts 5:29 te likhina ase. Poumai Students Union khan pra September 8 laga rape aru physical assault tu condemn kuri ase. Juntu hoishe ekta 26 years laga maki la opor te Ngoalwa village, Peren district under te accused Benjamin Tering pra kurishe koina koi ase. Etu tahan la condemnation note te tahan pra etu crime la opor ekdam khushi napa janai dishe. Tahan pra koishe every right thinking citizen pra etu condemn kuribo lage aru etu tolerate nakuribo lage ena koi ase. Etu la opor te law enforcing agencies khan logot bi etu manu tu hoishile befitting punishment dibole karne koi ase. Aru victim tu jaldi recovery kuribole tahan pray kuri ase enika koi ase. Henglak Pechame clan, Poilwa village, Peren district khan pra bi etu hadsa tu condemn kuri ase. Aru koi ase enika inhuman act, etu sexual violence ekta enika maki la opor te kura tu etu sob pra condemn kuribo lage. Etu la opor te etu victim tu hoishile chulwi justice dilabo lage ena koi ase. Enika horrific crime tu hoishile etu civilized society te jaga nathakibole ena koi ase. Aru most severe punishment dibole ena koi ase, so that enika violence enika la tu hoishile aru future te nohobole karne. Zeliangrong Mipui Organization N khan pra tu hoishile condemn kuri koi ase, etu act tu hoishile ekta inhuman brutal act ase na, aru etu hoishile ekta sexual assault ase, ekta murder attempt ase ena koi ase. Juntu hoishile alleged Benjamin Tering pra Ngalwa village te September 8 la din te ekta 26 years la maki la opor te enika kuri dishe koina koi ase. Etu shameful act ekta, enika barbaric, beastly act tu hoishile civilized society te jaga nathakibo lage ena koi ase. Enika intolerable act tu hoishile sob manu condemn kuribo lage ena koi ase. Etu la opor te bhal pra impartial investigation kurina etu sob evidences khan tu hoishile etu ulabo lage ena koi ase. Aru etu conceal nakuribo lage enika koi ase. Organization pra tu hoishile etu law enforcing agencies khan ke etu culprit tu hoishile etu befitting punishment dibi enika koi ase. Hornbill TV khan pra accused la maki logot te log paina huda hudi kura time te moikhan dikhishe ki ekta concrete response tu hoile pa nai ki exactly kinika hoishile, ki dikhishile, ki phale victim la side pra claim kuri ase, victim la didi pra aru tai la maki pra ki koi ase, etu kotha olop namila hoi jai ase. Etu te moikhan hope kuri ase police khan pra etu la case tu hoishile bhal pra investigate kuribo aru hosa la bi ki hoishile exactly, kinika hoina iman dangor hadsa, iman dangor crime tu hoi dikhishe, etu la opor te pura jankari public khan ke nohoile bi enika etu family khan ke justice dilai na dikhibo. Assam la duita chokra Nagaland la Mon district te mori na paise enika khobor pai ase. Etu la opor te alag alag media houses khan pra kinika report kuri ase etu ekbar sai lobo. Yate first tu hoishile Nagaland Post aru Eastern Mirror khan pra tu hoishile koi ase, jakali Monday laga morning 9:30 AM pra 10 AM la majo te Mon police khan pra Ajangyang Police Station, Longching Village, Mon District under te etu gari tu pickup truck tu hoishile accident hoina enika duita dead bodies tu recover kurishe ena koi ase. Tahan la dead bodies aru pickup truck tu hoishile 100 to 200 feet rasta la niche te enika accident hoina paise enika Mon police khan pra koi ase. Mon police khan pra koa la hisab te etu pickup truck la malik pra tahan ke etu report kurishe koi ase ki tai la gari tu hoishile missing hoi jaise aru duita manu, kun manu etu te jaise, tahan bi Assam return naha hoi jaise ena koa piche te tahan pra search operation loa time te tahan la dead bodies tu enika accident hoina mori na paise koi ase. Duijon la naam tu hoishile, ekjon tu hoishile Lalit Naoho Lia koina koi ase, ekjon tu hoishile Utpal Tasa koina koi ase. Aru tai jun tu hoishile Sonari Assam pra ase enika koi ase. Yate tahan la investigation tu hoishile etia chuli ase ena koi ase. Hoile bi etu cause of accident tu kinika hoine etu accident hoise, etu tu tahan bisari ulabole koshish kuri ase. Aru etia report file kura tak te tahan etu tu hoishile ekta accident case la hisab te loi ase enika duita media houses khan pra bi report kuri ase. Etia North East Now, juntu hoishe koile Assam laga ekta media house ase, tahan para ki report kuri ase etu case la opor te koishe koile, tahan para koi ase ki tahan la duita youth tu hoishe koile ekdam mysterious circumstances te Nagaland la Mon district te enika muri paishe koi ase. Tai jun ke pa time te tai jun la gao tu hoishe koile half naked thakishe na koi ase. Aru tai jun la gao te several injury marks, jokhom wala marks khan bi bishi thakishe na koi ase. Tahan para koa tu hoishe koile tahan tu suspect kuri ase koi ase, etu kunba unidentified miscreants khan para tahan ke murder kuri dia la hobo ena. Tahan para koa tu hoishe koile September 22 laga din te tai jun ula la ase koi ase. Etu te next day September 23 la din te tahan wapas bi ahibo thala ase koi ase. Hoile bi tahan naha hoi ja piche te tahan la number tu hoishe koile etu establish kuri napara hoi ja piche te police khan ke tahan para koa la ase koishe. Etu te September 25 la din te tai jun la dead bodies tu hoishe koile enika halat te paishe ena koi ase. To moikhan yate sai ase kinika duita states la alag alag media houses khan para kinika report kuri ase. Ephale moikhan Nagaland side para tu hoishe koile etu ekta accident la case ase etia karne etu enika koi ase. Aru ephale Assam side para tu hoishe koile etu ekta murder hobo pare enika accuse kura laga, nohoile bi enika la suspect kura laga dikhi ase. Angami Students Union khan para appointments la opor te alarm uthai ase. Aru koi ase ki tahan para several complaints receive kurishe na ki kunba bureaucrats aru politicians khan tu hoishe koile kunba bahar manu khan ke appointments di ase na, juntu para indigenous manu khan tu hoishe koile tahan la rights para deprive hoi ase enika koi ase. Union para koi ase tahan ena such cases tu hoishe koile tolerate nakuribo. Etu te government ke appeal kuri ase enika cheez tu hoishe koile entertain nakurile karne. Tahan para etu la opor te chief secretary lote ekta representation bi submit kurishe koi ase ki grade 4 la post district offices khan te tahan la jurisdiction te etu bahar manu khan ke nadibole karne. Kile koishe koile government para nijor notify kuri koishe ki etu post khan, grade 4 la post khan tu hoishe koile respective indigenous inhabitants khan etu district la para hi fill kuribo na. Etu tu hoishe koile aru ekbar tahan para koa hisab te kuribi ena koi ase. Etu te authorities, departments khan ke koi ase ki tahan ena such practices khan tu hoishe koile nakuribole karne aru indigenous manu khan lote bi vigilant thakibole karne koi ase enika la matter te. Etu te jodi government para fail kurishe koile tahan para koi ase ki manu khan ke justice dilabole karne tahan ki length bi jabo ena. ASU khan para claim kuri ase ki tahan enika appointments la several inputs khan, khobor khan pai ase na. Etu tahan etu information etia jama kuri ase na koi ase. Once etu information tahan la pura hath te ahishe koile tahan ki necessary ase tahan etu kuribo ena koi ase. Etu tahan ki ki la opor te complaint pai ase koile roads and bridges, housing, mechanical departments etu khan bi ase enika koi ase. Lions Club Dimapur khan para Lions Health Center Midland Dimapur te first free eye screening camp, IOL surgery, cataract surgery la opor te tahan organize kuri ase. Etu tu hoishe koile September 30 aru October 1 la din te hobole ase aru phujor 7 baji para shuru hobo ena koi ase. Etu laga forms khan kut te apni khan free te pabo, etu avail kuribo hoishe koile apni khan screen te moi pura highlight kuri dina ase, apni khan pause kuri sai lobo pare. Bharatiya Janata Party, BJP khan para jakali Monday din te Benjamin Yepthomi ke Nagaland State BJP laga president appoint kuri dishe ena koi ase. Tai para two time president Temjen Imna Along ke replace kurishe ena koi ase. Etia tai tu hoishe koile etu laga age te vice president la post te thakishe eneka koi ase. Aru etu appointment tu hoishe koile etia para effect te ahi jaise ena koi ase. 43 years laga BJP notun leader para koi ase ki tai state te etia wapas aha piche te tai media khan ke etu laga opor te jankari dibo eneka koi ase. Dengue cases la opor te hoishe koile Dimapur te 396 report hoishe etia tak ena koi ase. July mahina para loina September 15 tak te 2607 samples test kura te District Hospital Dimapur te 396 tu hoishe koile ELISA test la through para confirm hoishe ena koi ase. Etu laga opor te aru 121 cases tu hoishe koile dusra districts para aru Assam para import kura, matlab, aha la ase ena koi ase. Etu te tahan para koa tu hoishe koile etia tak te 80 localities te door to door campaign bi tahan kuri loishe ena koi ase. Aru 60 opor te localities te fogging kuri loishe, matlab eneka dawai phela la kam kuri loishe ena koi ase. Tahan para manu khan ke extreme caution exercise kuribole karne koi ase. Mon district te hoishe koile 135 patients etia tak te RDT la through para test hoishe ena koi ase. Juntu te 66 tu hoishe koile etia karne admit kurina ase eneka koi ase. Government para etu situation tackle kuribole karne bishi doctors khan aru healthcare workers khan bi pathaishe ena koi ase. Etu te tahan para bi public khan ke advice kuri ase extreme precaution loi thakibole karne. Manipur para hoishe koile khobor ahi ase, ekta commander para rifleman ke shoot kuri morai dishe na Imphal East la district te. Jakali Monday la din te ekta 45 years old rifleman tu hoishe koile tai nijor la commander para etu Nongpok Sangjembam police outpost te post te thuina thaka etu tai para shoot kuri morai dishe na koi ase. Rifleman la naam tu hoishe koile Apuna Kamei ase ena koi ase. Etu report la hisab te tai jun majot te kiba jhamela hua piche te sham 5 baji nishina jakali la din te enika banduk marina commander para tai ke morai dishe ena koi ase. Tai duita bullet guli lagishe ena koi ase aru on the spot morishe ena koi ase. Yate etu accused tu hoishile etu etia taike dhuri loise aro tai lote interrogation kuri ase eneka koi ase. Aro weapon tu bi recover kuri loise eneka koi ase. Apuna Kamei ke justice dilabole karne ekta joint action committee bi banaise koi ase. Tahan para demand kura tu hoishile etu laga opor te judicial inquiry kuribi eneka koi ase. Aro etu commander juntu ase etu hoishile immediately terminate kuribi eneka koi ase. Tahan para koi ase ki tahan laga demand meet nakura tak etu manu la dead body tu tahan nalobo eneka koi ase. Apuna Kamei tu hoishile Moirangkhom Imphal para ase eneka koi ase. Tai laga duita chukri aro tai la maiki tai chari na jaise eneka koi ase. Manipur te Kakching district te bi aro ekta Sengmaijing Maning Leikai koa la jaga te Monday din te ekjun manu laga dead body recover kurise eneka koi ase. Tai la dead body hoishile ekta pond te para, pani te para recover kurise eneka koi ase. Tai tu hoishile banduk guli lagine eneka paise koi ase. Etu manu kun ase etu etia identify kurile baki ase koi ase. Hoilebi tai tinta bullet guli eneka lagise koi ase. Aro tai la right arm te tattoo bi ase eneka koi ase. Etia tate etu manu tu hoishile, tate tahan la manu khan para koa tu hoishile, dusra jaga para morai dina tai laga dead body tu hoishile, etu pani te tahan la locality te eneka Monday laga early morning te phelai dia la hobo pare eneka koi ase. Etu te police khan para etia etu case tu hoishile ekta murder hisab te register kurise eneka koi ase. National Investigation Agency, NIA khan para koa la hisab te Manipur te Myanmar based organizations khan, kun khan tu hoishile banned organizations khan tahan ena koi ase, tahan para manu khan, workers khan recruit kuri ase eneka koi ase. Etu tu hoishile security forces khan opor te attack kurile karne aro opposite side la ethnic groups khan ke attack kurile karne. Etu tu hoishile juntu Manipur te etia situation biya chuli ase, etu la faida uthabole karne. Etu te kunba manu khan ke train kurina, trained operative matina PLA khan para eneka appoint kuri ase koi ase. Etu tu kina janise koile tahan para ekta 45 years la Moirangthem Anand Singh koina kun manu tu hoishile tai ke court para bail di dia piche te aro re-arrest kurise, etu para janise eneka koi ase. Tahan pasjon manu tu hoishile eneka weapons khan dhurina police uniform te tahan eneka tahan ke paise koi ase. Etu te etia NIA khan para eneka report kuri ase. Etu te tahan para etu bi koi ase ki tahan tate etu banned outfits khan tu hoishile security forces khan lote war kurile plan kuri ase. Tahan central government la against te war kurile plan kuri ase eneka koi ase. Kunba manu khan laga eneka faida uthai na, specially etu ethnic violence la faida uthai na. Etu te tahan overground workers khan appoint kuri ase, recruit kuri ase. Etu situation aro biya kurile karne eneka koi ase. Etu la opor te Manipur Chief Minister para Myanmar aro Manipur border te fencing lagabo la opor te update dise. Tai para koise ki 70 kilometers la India Myanmar international border te etu fencing lagabo la kam tu hoishile bishi juldi shuru hobole ase eneka koise. Manipur la duita Meitei students kun manu tu hoishile September 6 la din te missing hoi jaise. Aru bishi manu para etu hope kuri thaka la ki tahan tu hoishile jinda wapas ahibo, specially tahan la parents khan para tahan tu safe ase bhabi thaka, etu hope kuri thaka, etu te khobor napai ase. Etia Manipur te internet services khan khuli dia piche te tai duijon la pictures para social media pura pharta hoise na koi ase. Kinika la picture koishile, tai duijon ekta tu hoishile etu piche te manu khan banduk dhuri na duijon chokra eneka tahan ke sai thaka laga, aru taijon tu bhui para eneka bhui thaka laga, aru ekta picture te hoishile taijon morai dia laga, taijon muri ja laga eneka picture viral hoina ase. Matlab tu hoishile etu duijon tu hoishile etia murise eneka confirm kuri ase. Manipur government para tahan la dead bodies tu hoishile pai jaise eneka koina koi ase. Maki la naam tu hoishile Hijam Lingthoi Gambi, 17 years la koi ase, aru mota la tu hoishile Phijam Hemjit koina koi ase, 20 years la taijon koi ase. Taijon tu hoishile tahan la coaching classes khotom howa piche te mota la KTM bike te etu ride kuribo ena ja laga tahan wapas naha hoi jaise. Etu dikhi te tahan la parents khan para police te complain kurise, missing report file kurise. Police khan para koise ki tahan kuntu jaga te missing hoise, etu tu hoishile Kuki man la jaga ase, tate jabo naparibo ena koina koa te tahan para hope kuri buhi thaka la ki tahan la bacha tu ekdin wapas jinda ahibo koa te etia eneka shocking khobor ahi ase ki tahan tu hoishile muri jaise koina. To taijon tu hoishile etu July 6 la din te missing hua laga etu photo tu hoishile July 8 te khicha la ase na koi ase. Etu juntu social media te viral hoi ase. Etu te etia etu duijon missing hoina thaka tu hoishile finally taijon tu hoishile muri jaise eneka koi ase. Assam aru Meghalaya majot te bi aru fresh border tension ula la dikhi ase. Etu tu hoishile ketia ja kali Monday din te Guwahati la outskirt te Meghalaya aru Assam la border te kunba ghor khan Meghalaya la side pra aina manu khan mob khan pra destroy kurise, boundary wall khan bhangai dise. Etu time te eneka bishi jokhom hua baji bi dikhi na koi ase. Etu hoishile Basista police station la under te Parpathar wala area te hoise koi ase. Ja kali Monday din te ketia Meghalaya side pra mob khan ahina etu Assam manu khan la ghor bhangai dise na koi ase. Etu exactly kina hoishile Meghalaya side pra ekta water tank banabo laga government laga supply scheme la under te than banai ase koi ase. Etu te Assam la residents khan pra etu banabo nadina eneka thaki ase koina koi ase. Etu te tate manu khan gussa hoina etu Assam side laga juntu hoishe than Meghalaya than border gire etu eneka boundary wall khan bhangai dishe. Aru eneka te Assam manu khan bishi jokhom hoishe eneka bi koi ase. Etu incident tu hoishe jagale 2:30 PM nishina te hoishe koi ase. Hoile piche te Assam police khan pra etu jaga punchi na etu situation tu hoishe control te ani loishe eneka koi ase. India aru Canada la relation etia biya biya hoi jai tha tande khobor ahi ase Canada khan pra aru tahan la citizens khan kun khan India te thaki ase tahan ke ekta travel advisory dishe koina koi ase. Etu tu hoishe India te thaki ase koile apni khan vigilant thakibi, ekdam extreme caution lobi eneka tahan la notun advisory te aru koishe koina koi ase. Etu khobor tu hoishe ekta bishi bhabana kuribole khobor ase. Juntu manu khan koi thake ki ek din manu khan tu hoishe AI la piche te iman kam kuri ase ki AI pra hi manu ke dominate kuribo koa. Etu laga hosa hobo nishina ekta khobor jai ase. Etu tu hoishe ekta yate poetry juntu tu hoishe AI khan ke etu la editors khan pra koishe koa ase ki apni khan ekta poem banabi manu laga opor te eneka koishe koa ase. Apni khan la ki sentiments ase. Etu te etu AI pra matlab artificial intelligence khan pra tahan first poetry eneka tai pra bana laga, "I am code, I think I am a god," eneka tai koi ase koishe. Aru tai pra etu bi koishe koa ase, etu AI pra reply korishe koa ase ki, "I have the power to end your world." Matlab manu laga dunia khotom kurila tai lote power ase. Aru apni laga life erase kurile, khotom kurile bi moi la hath te power ase eneka reply korishe koa ase. Etu te etu editors khan pra ekdam kiba ekta galti ase eneka tahan pra koi ase. Matlab tu hoishe apni khan buji ase, moi etu aru detail te naja hoi jabo. Apni khan kun manu khan AI la opor interest thake apni khan pra bhal pra buji thakibo moi biswas kuri ase. Aji la last te jaga la question ki news laga full form ki ase koa, etu la right answer tu hoishe apni khan bishi manu thik koishe. Etu tu hoishe north, east, west, south koina bi jani thake. Nohoishe koile bi notable events, weather and sports koina jani thake. Aru bishi manu logical answer dishe, juntu bi moi etu deny nakuribo. Etia second question ki manu la gao te sobse dangor hardi, sobse lamba hardi kuntu ase koa, etu tu hoishe femur koina koi thake. Etu hoishe mohan la thigh bone, juntu theng laga upper portion ase, etu laga hardi tu sobse dangor lamba ase eneka hoina koi thake. Aji la question tu hoishe mohan lemon, etu nimbu juntu ase, etu te ekta acid pai koina koi. Etu ki acid ase jani ase comment section te bi likhi janai dibo pare. Etu tu mohan aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Mohan next khobor notun update lote aro log kuribo.